Mzibambo uyu mukumuonayu mkazi wake anamusiyira khanda la miyezi 5 ndi mwana wina wa zaka 4. Mkaziyo ndikusowa osaziwika komwe anapita mpaka lero mamuna ndikugwidwa njakata kufikira tsiku la lero. Zinatani kuti mzimayi ameneyo asiye kamwana kuti kakuyamwa chonchi? Mzibambo uyu ndi ndani? Nanga iyeyo anamulakwiranji mkazi wakeyo kuti afike apapa? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji ndi khandalo? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife a Dini Studios. Tiuza anthu zomwe mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Waloja Kipoko kuchokera ku Goma mdziko la Congo. Mzibambo yemwe akukuza khanda lake yekha ndi kulibereka kumapita nalo kuntchito. Komano Kipoko asanafike pomabereka khanda chonchi poyambapo, Kipokoyu anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Atakula anachoka ku mudzi kwawo kutali ndi kupita ku Goma kuti akayambe kudzitolera payekha. Ndipo atafika msinkhu wa banja 2019 anakwatira ndi kukhala ndi mphaso ya mwana. Kipoko ankagwira ntchito ku factory ina pa nthawiyo, koma mwatsoka factory inapsa moto. Kipoko ndi kukumana ndi ulova face to face, ndipo mkazi wake nkuti ali ndi pathupi pa nthawi pa miyezi 4. Apano Kipoko ndipomwe anayamba kuona manga enieni a mkazi wake kuti anali okonda zinthu, komabe iye ati amamupilira poona kuti anthu amati mkazi akakhala oyembekezera amakhala ovuta muzochitika, ngakhale poti ena amachita kuzipangisa, koma life imapitilira. Myezi yobereka itakwana, mkazi wake wa Kipoko anabereka mwana wa mkazi wa thanzi. Makolo ndikusangalala zoti pabadwa thazi pakhomo. Mkazibe kamoyo kaja kokonda zambiri kaja kanali kali mwa iyebe kumangolongolola ndi zinthu zopanda pake poona kuti mamuna wake ndilofa. Ndipo tsiku lina kunacha zabwinobwino muja momwe kuchera masiku onse, ndipo Kipoko akuchokera kosaka maganyu anapeza mkazi wake kulibe, ana onse awiri ali kwa aneba. Mayi awo ali kuti? Anafusa Kipoko kwa afusa aneba, koma aneba anati sakudziwa, koma ena amati awaona akukwera chigalimoto cha 4x4 nthawi ina yake. Kipoko anasakasaka mkazi wake monse moyenera kumusaka, koma osapezeka. Ndipo apa ndipomwe anadziwa kuti kuchokera lero ndine bambo komanso mayi anachivomereza kuchapira ana, kudyetsa, kuchotsa bibi, kubereka kakhandako nkumapita ku barbershop ina komwe anakapezako ntchito yometa. Masiku nkumapita, anthu analankhula zambiri, komano anafika pozolowera. Mwini wa barbershop ati alibe vuto ndi Kipoko kubwera ku ntchito atabereka khanda, bola akugwira ntchito yake moyenerera. Ndipo timphekesera silephera. Kipoko ati anamvapo kuti mkazi wake ali kudera lina lakutali komwe amakhala pa bala nkumagulisa malonda osaodaja. Ndipo Kipoko khumbo lake ati ndilodza kumana naye face to face ndi kumufunsa kuti ndi chifukwa chani anakwanisa kusiya mwana iye nkusankha moyo wina. Onera nzanga, mayi weniweni sasiya udindo pa mwana olo patapezeka zokhoma zanji, zokhoma zidutse koma udindo ukhale ulipobe. Chisangalalo cha mzimayi chimakhala complete alipe ndi ana ake. Osayiwala kupanga like, comment, komanso share. Kipoko kuti function ina iliyonse iwoneke zoti yabeba ndiye ndi MC ndiye kuti ndi master wa ceremony yonseyo. Ngati angakhale ozizira, yembekezeraninso function yanu kukhala yozizira. Koma mwina ambiri inu mukudziwa kale za MC wa chinyamata, MC Saidi, yemwe amapangisa mwambo osayenerera kubeba kukhala obeba, maukwati, manika, zinkhoswe, ma birthday parties ndi ma function ena ambiri omwe sindingawatchule. Chikagwira maiki mkuzati 1212 aliyense amaziwiratu kuti pachema pano MC Saidi amapita dera lina lililonse m'Malawi muno. Muyimbireni pa manambala mukuwaonawa kuti mumve zambiri.